Hey, hello. Tuni zingsang maw, ya, ka nau Dimboih a dinga mechiau khawng, balachiang khawng kansak dinga, ya, phulun kang khawng kheh in tua kawma i inn nupite dinga kikup nop pawlkhat maw, i kikup nop le tha i kipiak nop pawlkhat kideihsakna tawh tawm kikum liang uh teng ei. A masa pen in ah pen mo khat dinmun i hihna tawm kiphawksak leng ka ut pawlkhat maw. Zomi sungah pen ka muh sitset, mi in gen hi lo, keima i lettui a ka muh maw. Pawlkhat, mo pawlkhat ka muh pen mo hi in ah, pasal nei khin in ah, hiang a pasal nei a kipan a, a teeknu a teekpa le a innkuanpihte maitaih taka hopih le khanhual kham cih lungua zang vet lo, a teeknu a teekpa na tuam nu aw pa aw a ci ngaungau nuam lo mo pawlkhat om e. Tua khit ciang, na khat peuhpeuh, silbawl na khempeuh ah, zingsang thawh a kipan vai khempeuh ah, a teeknu a teekpa tha lungua a khel zo vet lo. Kum 1 kum 2 ciang bek hi lo, kum 4 kum 5 bang pasal nei ta in ah, tuni ciang dongah a pasal, a nu, a teeknu teekpa tha a khek zo vetvet lo. Cih ciang mi khempeuh in mo khat in i khek zawh ding baih lo napi in a hang, a an huan bek laih zo leng bel a kilawm ta maw. Tua hi cianga tua dong a zo vet lo mo pawlkhat om e. Tua bek hi lo in ah, thu ngen in zingsang nitak thungen khawng tai in ah, khaini tuibuk khawng muam in ah, thungen khawng tai in ah, tua khit ciang inn a tun ciang a teeknu a teekpa tawh kitawng in, a pasal tawh kitawng in kiko ziahziah cih khawng dong mo pawlkhat om e. Tua khit ciang a pasal a teekte in kam neu cik khat tawng le kam nih tawng le kam 100 kam 10 bangah a dawng thei mo pawlkhat ki om lai. Hi in, khatvei bek nu aw pa aw na puan hong sawpsak ning, bang na duh, tuni bang meh bawl leng a limtam cih a kipan ho cih om ngei lo. Amah ut hun na vak, ut hun na ciah, ut hun ciah an ne. Tua dan mo pawlkhat ki om e. Hihte pen ka ngaihsutsut, ka ngaihsutsut ciang ken a teeknu teekpate sang ken amau hehpihhuai sa zaw e. Hehpihhuai sa zaw kai cia, hih banga Facebook ah kong genkhiatna pen bang ci le ka vei man ahi ve. Teeknu teekpa tungah itna i lahna, pasal i neih khitna le numei khatin mo kihi e. Mo kihi in tua i pasal zong it a ngai numei khatin kithawi a pasal nei ngam i hih cianga, pasal nei i cih pen i sin a kul hita, sin kul hita. Tua hi cianga pilna nei in tan 10 ong kei in, buai ngak kei in a hang, thu ngaihsut tawm theihna a cih lungua neih sawm lo, nei vet lo cih dan pen. Pilna i cih pen pianpih khuak pilna le lai pilna cih khawng na kibang het lo le, Lai Siangtho sungah Topa pen pilna kipatna hi a cih mah banga, Topa piak pilna a na neih loh lam uh pen kitel mahmah in, amah pen, amau pen ken hehpihhuai sa. Nih le thum bang ka theih om Zomi sungah maw. Hi in ah, i teeknu i teekpa pen itna i hih theih tawpa it ding, itna lak ngiat ding, kem ding e, a kem dinga kituat ding e, Pasian nasema kituat ding. Tua i hih nak le Pasian in ei khang bek hi lo, i thuak ei khangah i ngah kei le i tate khangah hong ngahsak veve cih pen tel leng ut lo kai cia deihsakna tawh kong gen hin maw tua pen. Hi in ah, gentehna in i pasal in zong thei lo, en zong thei lo lailai kan i hih leh zong pen a hong a zonga i nuntakna innsang sungah a vaihawm siamte te i thu pen hoih taka dot siamin kiniamkhiat taka itna lakin ho siam leng amau hong itte hong vante zong thadah vet lo. Hi in, na khempeuh ah pen ei mo khatin i dinmun pen kitheih huai mahmah cih deihsakna tawh kigen nuam hang. Tua khit ciang ko bang pen kei zong mo ka hi ve, kei zong mo hi in. Tua pen ka pasal neih dingin ka nun bang vaikhak hiam cih leh, ka pa i zong maw, pasal na neih nak uh leh na teeknu na teekpa uh kamdawng lo ding, kitawng kisel lo ding ci lian e. Tua khit ciang gentehna in kitawng kisel in thu na kinial khak uh leh na teeknu na teekpa a man lohna bang ahi phial zong, no na manna uh ahi phial zong, Pasian no hong gum lo ding, na teeknu na teekpa gum ding hi hong ci lai ka nu ka pa in tua zah dong a kam hong hih leh. Tua hi mah banga kei bang tuni ciang dong ka teeknu ka teekpa tungah hong nusia khin hi mah leh, tua teng ka cih khak, tua ka khasiatsak, tua ka cih ka man loh, kisik sing ka cih ding khat zong om lo. Ka lungnop cih taka lum, ka lungsim siangtho e. Hi in, ka manawhte bangin, ka innkuanpihte bangin nidangin pen ka teeknu ka teekpa i suk aw cih leh suk, to aw cih leh to. Ka pasal i suk aw cih leh suk, to aw cih leh to. Ka pasal a ut utin a law, a nu a pa a sanggamte tawh sai khawng tu in, niangtui khawng nen a vakin kei hong zawn lo phialin a om zong ken khasia vet lo e. Kei bang hang hiam cih leh ka pasal it kaih ciangah aman zong a nu a pa it ding hi cih ken tel kaih ciang ken lungnuam taka kikhawlsak e. Pawlkhat ten ka innkuanpih ka meltheihte pawlkhat bang mi hai ang koih e. Bang hiam cih leh hai lua, a pasal ut ut a omsak, a nu a pa sanggamte tawh kikhawlsak, vaksak, sanggamte inn bek a paipaisak. Tua banga a pasal uk lo ci. Ka laisa ei pasalte ei uk ding hi lo. Pasalte amau zi a neih khit uh cianga amau lungsim banga le a u a nau sanggamte tawh kitat lianga kikhensak ding ei cih ding hi lo. Hun hun ciang damdama ong thei thei ding, picinna damdama ong thei ding. Tua hi cianga kei bang pen ka hai manna hi lo inah kha thu lamah pilna, Topa pen pilna kipatna hi a cih mah banga Topa ang piak pilna ka neih mana, leitung pilna sang degree sang bik ka hi lo, tua ka neih mana Topa in hih ciang ong theisiamsak hi. Ka lungkim cih takin ka teeknu ka teekpa nong sih khitsak hang kei ka lungkim cih taka kim. Hih ka teeknu ka teekpa khat vei zong kitawng kisial kikhasiasak loin ka omna pen kei ciang bek hi lo, ka manawh bupin ong muh ong tel ahi cianga kisuang het lo taka ka lungnuam e, ka lungnuam e. Tua hi cianga tu le tua bangmah ka san loh hang Topa in ni khat ni ciang ka tate sungah ahi zong, ka tute sungah ahi zong Topa in hih thaman ang pia veve ding cih pen ka lametna. Ahi hang hih lametna hanga a ki-it hi lo. Itna i cih pen i pasal i it mana a innkuanpih a nupa i it kul, tua pen i theih ding maw. Tua khat, mo khatin i dinmun i phawk ding tua thupi mahmah sa ing, deihsakna le veina. In nidangin paunak khangluite in thugen khat ka na zak pen, mo khatin a teeknu ui an kuang tawh, ui an kuang tawh a va piak pen, a piak laitakin bangmah phawk khol lo, a teeknu zong teek mahmah ahi hang, ni khat ni ciang a teeknu hong sih khit ciang amah hong teek in ah, hong teek ciangah a tap, a tate teekteekin amah an kuang mah, ui an kuang mah tawh an pia kik. Kum 10 tampi a phak khit ciang tua pen a hang cih leh a tate i, amah a teeknu tungah a vawh bang na hi. I teeknu i teekpate tungah itna, i thaman, i lahna ziah zahzah pen i tate khangah in a na dawngdawng ding, a na thuak, a na tuak, a na dongdong ding, a na sangsang ding maw. Tua khat i hih, i tel ding thupi mahmah ding. Hih in pawlkhatte pen bel a pasal uh zon sung bel nuamsa mah, daupai kei, lawhcing kei e. Zong kuamah zong awlmawh lo lele, kuamah it lo hang zong phamawh sa lo, ut ut un pau lel, nungta lele. Hi in tuate pawl, tuate pawl a dingah ngaihsut huai ka sak mah, i teeknu i teekpa i thupha na hi lel tak e, i nu i pate thupha. Tua i nute i thupha pen kan hun na nei e. Ei zong nu dinmun, pa din, nu dinmun khat i hih cianga en thupha i neih kei leh i tate hunah kan hun na nei ding e. Tua pen i tel mahmah kisam e. Tua hi cianga i teeknu i teekpa thupha i na san laitak pen ei awng au au in i deihdeih a i ut ut a pau kei cih bang long ua kingah lo. I zonna pen pawlkhatte thupha cih pen nu le pa thupha pen a sang masa om, a sang nunung om e. A nu a pa thupha pen ama sepna sungah a sang zatzat om in a tate hun ciang pen deihdana ahi pah ziahziah a tate bupin a senpi men lo om. Ahi hang pawlkhatte pen ama zon sung daupai vel lo haksa mahmah in a tate a tute hunah Topan maban limci a piak zong mi pawlkhat om e. Tua hi cianga i nu le i pate thupha pen a omsate pen i san laitak pen kiphatsakpih lo ding. Ei man thupha bawl ding e, i tate i tute hunah a pai lai dingte en thupha bawl ding. Tua pen mo khatin i dinmunin i phawk dingin deihsakna tawh tua khat vei a masa in kigen hi hang. Topan mo kei a kipan mote tungah thupha hong pia hen la. Kei bang pen ka pasal neih zawh kum 2 kum 3 kim bang innpi ah om in tua sung tawntung zong ka teeknu ka teekpa ka hih theih zah a it a thu zui hi mai. Mi khempeuh in telkhialh zah a dong dinga zui. Ka pasal neih kik ka inntuan zawh in zong kan ka teeknu ka teekpa lungkim theih pen ding mah, a duh a deih mah pia ka neih sunsun maw. Ko pen ko innkuan sung pan bang ko a hamsa penpen hi, ahi hang tua zong ka neih sunsun pia lai hi. Ka teeknu ka teekpa bang kisam, bang silh le tena kisam, bang nek le dawn kisam, ka hih theih zah en. Tua pen ka itna lak. Tua tengah pai nuam a cih leh man lopi in khuliangin kha dawn. Tua zah donga ka teeknu ka teekpa ka hih theih zah hanciam in tun hong nusia khin. Kei ka lungnuam mahmah, ka lungkim mahmah. Kisuanna khat zong nei lo. Tua pen a hang Topa i hong piak, Topa sung pana i ngah itna maw, agape itna, itna taktak i pasal it mahmah a nupa itna na hi maw. Tua khat mo ahi ei numei nupite a dinga kideihsakna tawh tua tawm kigen hi hang. Tua khit ciang nupi khat limlim in i theih ding pawlkhat ka sak pen leuleu inah, pawlkhatte pen nupi hi khin, kum zong tampi hi ta. Hei, pawlpi sungah zong numei makai hi kei. Hi napi inah mun khempeuh, omna khempeuh ah mi gen siasia ci khong om thei e. Mi khong zahpihpih in, mi khong neu muhmuh ci dan om thei e. Long ua tu bangte pen mi in ei bangman mu ding hi lo. Bangzah tan ei i pasal zet zonsa in hau in, inn hoih lo hoih maw, van hoih nei in i om hang, mi in hong pi muh ding hi peuhmah lo. Bang hang hiam cih leh eimah eimah in nuntakna mite lakah vang khat i zin siam kul e, i zil siam kul e. Hih numei makai bang hi kei inah, makai in kikumin pawlpi khat bang, pawlpi nih le thum hi, khat bek zong hi kei. Numei makai cin a piau tandan a pawl sung vua a piau theithei in om in a nuam theithei in om inah, piau tanin a ut peuh puan uh silh inah a hawt lam mang inah a cidan lok cia a tomtom lam inah a man uh ciang sapi puai khong nem mang ahi kei leh numei makai hinna hong semin a gim mahmah uh ciang a tawpna a tawlna uh a kuama theih lo amau tengin sapi puai khong dawn cih khong nupi pawlkhat ka theih om e. Hong kigen hi lo, ka mit a ka muh siseh, a nam ka zak e ka keimah teng. Tua pen ken hehpih huai sa lua e. Tua khit ciang a ut ut in makai inah, a ut ut uh gensia inah, pawlpi sunga thu le la teng, innkuan sung thu teng, mi teng ban kalh in, ban gen in, ban kikup in. Tua bang limlim tawh makai a sem nupi pen khantohna ci om vet lo. Ama hangin mi kikhel ding hi lo. Tua hi cianga amau pen mi hehpih huaina hi. Amau pen tan sawm ong kei, kawlei bang va kah kei, buaih zong va ngah kei, a tan sawm zong ong, kawlei tung zo lo zong om mah ahin. Aia amau pilna pen long uah Pasian piak pilna na hi lo hi cianga Topa pen pilna kipatna hi a cihna hi lo ahi cia amau pen leitung sintawmna tawh theihna ci maw, hai cih takah a nai uh na hi nginge. In kei bang pen ka muh cianga hai sa lua e, hai sa lua e na nui. A ut ut vua mi teng elko in mawk kapkap in pau ek ek in zahtak cila nei lo in mi khempeuh hemkap tawntungin amah sanga a zawng zaw khatin ni khoi puan hoih khat silh le a ut bangin phei kap in aman ama silh bang silh kei a ci bang kei khat a tua dan a om mihing nupi pawlkhat om e. Tua khit ciang kiliatsak cih takin kiliansak inah tua a kiliatsakna pen kuama kiangah a pau lo hi le zong thukhat, a lungsim vua a koih hi le zong thukhat, koih loin a lungsim bang vua puak leklekin pau lai mihing pawlkhat pen ahi hang tuate ka muh ciang ken pen hehpih huai sa e. Nuntakna dinmun a nuamsa in amau phawk vet lo, bangmah phawk kei manteh. Khaini tuibuk kunza muam uh inah makai meeting inah thungen pai inah pusuak inah a ut teng uh a muam khit ciang tum kik cih khawng. Pasian i cih pen kipawlna fellowship khat ban maw taw, biakna i cih pen, pawlpi i cih pen beh le phung kipawlna mawkmawk dan hi lo. Pasian min tawh a kiphut pawlpi hi cianga zahtak sawm vet lo. Biakinn sung khawng khaini khawng muam kei, i ngei-ate nam zo lo. Misilak khawng khaini khawng muam kei, ina i ngei-ate nam zo lo cih pen nupi khat dinmun dinga pen, makai khat dinmun dinga pen long uah kitan lo hi ziau. Pasian muhna kitan vet lo. Tua hi cianga tuate khempeuh i pawlpi sungah i zat zawh kei phial leh zong, eima mimal i pawlpi sungah, biakinn sungah i zuih zawh kei phial, i inn i lo ah hi zaw, i inn i lo pan i zuih zawh kei phial leh zong i biakinn sung bekah zui zaw leng hoih. Ahi hang i inn i lo ah i zuih zawh loh leh i biakinn sungah i zuih zawh loh pen Pasian muhna a siam ahi veve. Hi in tuate pawl pen kidop huai sa mahmah le vei mahmah ka hih mana tunin zong nupi pawlkhatte a dinga tawm hong gen hing maw, hong gen hi ing inah. Mihing pen amah hoih hun, hoih lo hun cihte pen, heh hun, heh lo hun cihte pen a tawntunga mihingte lungsim kinei thei napi in ahi hang hih pumpi sianthona i cih pen piangthak taktak mi khat ahih nak leh hih a pumpi sianthona pen kizo lo cih bang om lo. Kizo lo cih bang om lo hi cianga hih khempeuh kizo loin ahi hang thu um in taitai in thu ngen i taitai hang ei pen i thungetna pen a siangtakin ci leng biakinn khawnga thungen pai a khawnga mi gen siasia peuh, ahih kei leh thu kikumkum peuh khawnga i om sang i inn kongkhak kalh khumin inn tungah, inn sungah Lai Siangtho simin thu ngen leng tua pen ei a dia manpha zaw lai. Tua khat i theihtel ding kisam mahmah. Hi in thungen pai ta cin mi pai ci taka pai ken i thungen la hi hi ci om lon ciah zel in tung zel ci pen ai bangmah hi lo, a hun a mawkna bei hi ziau. Tua thungen paipaina, biakinn thungen paipaina, ni nga ni siala kigin ni siala thungen na paipaina hanga hih tuni ka Kha Siangtho in lawng ei, tuni ka lungnuam ei, tuni ka kha muang ei cia thalakna nei tuan lo a pai zel ciah zel a tua ci dana na om om, na om om a hih le pen na nga dinga a manpha hi lo. Tua sang na inn sunga kong kikalh in la thu ngen le cin na di manpha zaw lai. Tua pen Lai Siangtho sungah zong na lung a kham ciang na inn kongkhak kikalh khum in la thu ngen in ci Lai Siangtho sungah om zaw lai maw. Hi in tuate pawl zong innsang nupite in i theih ding pawlkhat thupi sa mahmah ing, deihsakna tawh kigen hi. Tua khit ciang i kidek zawhna ci, kidek zawhna i cih pen pawlkhatte in kidek inah ama kidekna hanga i mi khawngin ngim thuak cih khawng maw. Tuate pawl zong hoih lo. Ei kidekin i sum nemtuam ding ut lo mahmah i cianga i nasem ding khat, i buh suah ding khat, i buh pho ding khat, ahih kei leh i kongten kong chiah ding, i huan i dai um ding, i huan kho ding khat pen a mawkna va cial kei. An kam khat kam niangtui nia hai khat peuh tawh va cialin ei i sum nuamtuam mahmah. Tuate khawng zong a hoih hi lo, Pasian deihna tawh kituak hi lo. Ei hanga mi khat a ngimlawh kei ding, ei hanga me, ei met in amah ngimlawh cih pen ei a dinga a kha mahmah nuntakna hi ve. Tua bangte hoih vet lo, Pasian deihna tawh kituak lo. Ahi hang i kidek nop leh pen sa meh i nek nang sung pan ante meh lei ding phamawh lo. Nik le puan bang hileh teng khat man puan na silh ding sangin ah 50,000 man silh ding phamawh lo, tua zong ei tunga hi ding hi ve. Ahi hang a vala ei a dinga nuamtuam dingin min gimlawh ding cih pen Pasian deihna tawh kituak lo tua.